vaatame koos, kuidas kalibreerida DJI Phantom 3 imu. Droonil on kaks seadet, mis mõnikord vajavad kalibreerimist, millest üks on kompass ja teine nendest on imu. Need ei tasu omavahel segamini ajada ja kui kompassi kalibreerime me enne igat lendu, siis imu on vaja kalibreerida ainult siis, kui me oleme äsja ära uuendanud tarkvara või rakendus seda mingisugusel põhjusel nõuab. Kuna imu on enda olemuselt väga tundlik seade, siis selle kalibreerimisel on oluline, et see pind, millel me seda teeme, oleks loodis. Me selle jaoks me kasutame sellist seadet nagu lood ja veendume selles, et see pind olekski siin loodis. Kui ta on, siis me olemegi valmis jätkama. Kui me oleme veendunud selles, et aluspind on loodis, siis ongi vaja tõsta enda droon nüüd siia lihtsalt peale. Ja DJI Go rakendusest saamegi seda imu kalibreerimise protsessi väga lihtsalt alustada. Selle jaoks tuleb minna siit drooni seadetesse, kerida alla poole, kus on sensors, valida sensors, kerida päris alla lõppu ja siin on imu calibration. Vajutame aga siia peale ja see peale öeldakse meile, et see võib 5-10 minutit aega võtta ja küsitakse, et kas me tõesti oleme valmis seda tegema, oleme küll, vajutame okei ja öeldakse veel, et ärge nüüd drooni liigutage. Nõustume sellega ja jäämegi ootama, et kalibratsioon saaks tehtud. Kui meile on ilmunud siia calibration finished kiri, siis see tähendab seda, et imu kalibreerimine on õnnestunud ja meie lennud on nüüdsest veelgi turvalisemad. Aga juhuks, kui te ei tea, kuidas kalibreerida näiteks kompassi, siis selle kohta on meil ka olemas video ja selle te leiate siit ülevalt nurgast.